ebulawe kanti swaze esitratweni sisitshaba somnqamlezo kwangena the second owathathela ihistory yohambo losindiso phambili lo oqala ku-40 abheke phambili makabonge uThixo lo othi xa ebabona esisizwana bazali bam abathandwa nguThixo abenaza zinto ebesiqala phaa ngutata umgcina athi uyehova esibone sisizwe kodwa afele njengenhlansi yethemba ngoba uyesu uyeza oyena mntu azawuthi kuba umnqophiso obubekwe phezu kwabo uphelele esithubeni abezithukuthuku zentsha awahambela ndawo kuba kwaluhambo there are 6 countries ababe in contact kunye nazo siba-challenja ngokhona noThixo osindisayo kubani ke lo ovela kwethu kubani ke lo ovela kwethu kubani lo ingubo zakhe zingqobo kubani lo ovela kwethu lento iassociatwa noKristu kuba ithanda incwadi kaIsaya incwadi eveza oma emva koba uJeremaya esikhalele esisizwe esithi uThixo uzaninikela ezintshebeni ngoba nimkile ninqophisweni makabonge uThixo. Amen. Bazali bam emva kwemini nje siyabulela kwabamuka tata omkhulu abakhathala wabhala incwadi yezililo uJeremaya esithi yini na Yehova abawuThixo wakhe xa uhlanga lakho owazikhethelayo lusimka ulinikele ezintshebeni wasithela wathi xa esithela uThixo weva umthandazo kaJeremaya therefore abaprofeti bale ncwadi abazotywa apha bathwele ithenda yokuza kukaYesu into abangeloba le chapter iassociatwe noYesu makabonge uThixo into kokuba usindiswa uYesu ebesiza nalo ibizaba lusindiswa nazo zonke inhlanga and therefore uYesu xa esiza ubonwa njengomntu is a metaphoric language ongathi uphuma kwethu apho ungekho themba naphuma kwethu ilanto ku-53 kubani na okholiweyo uqaba lwethu nengalo kaYehova etshile kakubanina ngoba yena umkhosi unyuka njengekhatya njengehlumelo eliphuma elizweni engenasithombe abungangamela sakukhangela ababikho abasimnqweni udeliwe endoda elomfantethe ekhalele nesifo Umyinto wami sebonga somandla Surrender. Sobuya sosisa